Avrupa Birliği Yunanistan'dan başlamak üzere tüm sınırlarını örüyor, kapatıyor. Yunanistan'a Iraklısı, Suriyelisi, Afganistanlısı, Pakistanlısı vesairesi hepsi gidebilmek için Türkiye'den bir yol yapıyorlar kendilerine. İşte İpsala üzerinden ya da Meriç Nehri üzerinden ya da denizden bir şekilde gitmeye çalışıyorlar. Yunan askerleri ya da Avrupa Birliği'nin deniz sınırlarını korumakla görevli olan Frontex adlı teşkilatın askerleri bu göçmenleri nehirde ya da karada ya da denizde nerede olursa olsun yakaladığında bütün elbiselerini alıyor, dayak atıyor ve Türkiye tarafına geri itiyor. Söze geldiklerinde göçmenlerin hakkı, mültecilerin anayasal hakkı yok bilmem ne diyen bu hokkabazlar görüyoruz ki sadece ve sadece sözde bunları uyguluyorlar. Sahaya baktığımızda göçmenlerin yoğun olarak gelmiş olduğu yollara baktığımızda durum hiç de öyle değil. Türkiye tarafına itilen bu göçmenler şu an Türkiye'de yaklaşık 10 milyon. Evet 10 milyona yakın yabancı var arkadaşlar, göçmen var Türkiye'de. Türkiye'nin ekonomisi ortada. Türkiye 17 milyon işsiziyle, üniversite mezunu olan işsizleriyle, eğitimlisi, eğitimsiziyle, işsizleriyle kendi yağında kavrulmaya çalışırken bir de üzerine yaklaşık 10 milyon. Evet 10 milyon. Ülke nüfusunun neredeyse 8'de biri göçmen. Ülkenin demografik yapısı yani nüfus yapısı değiştirilmiş vaziyette. Bundan 10 yıl sonra bu 10 milyon kişi size olacak 15 milyon. Bir 10 yıl daha geçecek 20 milyon. Bir 10 yıl daha geçecek 30 milyon. Peki 40 yıl sonra bu ülkenin, Türkiye'nin hali ne olacak? İşte tam bu noktada Avrupa Birliği şunu yapıyor. Diyor ki al sana 3-5 kuruş. Orada kal. Sakın ola ki bir tane göçmen bile Avrupa Birliği sınırları içerisine girmesin. Türkiye bugüne kadar 50 milyar doların üzerinde para sadece göçmenler harcadı. Suriyeliler harcadı. Avrupa Birliği bugüne kadar 4,5 milyar dolar euro para vermiş Türkiye'ye. Onun reklamını yapıyorlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Merkel vedalaşmak için Türkiye'ye gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Orada gazetecilerin sorunlarına yanıt verirken bunu söyledi. 4,5 milyar euro civarında bir para verdik dedi. Hokkabazlık bu. 50 milyar doların üzerinde para harcamış olan bir ülkeye kalkıp sen 4,5 milyar eurodan bahsetmen bir kere çok yakışıksız. Türkiye'yi de göçmen ülkesi olarak görmek istiyorlar. Yani göçmenlerin bu hali tabii ki insani olarak bizleri üzüyor ama ya benim kendi evimin içerisinde insanların karnını doyuramıyorsam dışarıdaki insanın karnını mı doyuracağım ben? Buna benziyor. Evinizde sizin çoluk çocuğunuz aç, iş yok, güç yok, para yok. Ama siz gidiyorsunuz sokaktaki başka birinin karnını doyuruyorsunuz. Sakın beni yanlış anlamayın. Bu ırkçılık falan değil. Gerçek bunlar. Hayatın gerçekleri. Sen kendi çoluk çocuğunu, vatandaşını aç bırakıyorsun, işsiz bırakıyorsun. Neymiş? Müslümanmışız. Tabii ki Müslümanız. Başka üzerine elhamdülillah. Ama kardeşim yani İslam'da önce kendi aileni aç bırak git başkasına yardım et mi diyor. Sakın beni yanlış anlamayın. Irkçılık falan değil bu. Sakın. Türkiye bir Almanya değil. Almanya her almış olduğu göçmeni okula gönderiyor, dil eğitimini veriyor, cebine harçlığını koyuyor, evini tutuyor. Türkiye'de böyle bir şey yok. Kapıdan giren selamun aleyküm diyor. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Hadi bakalım Aksaray'a. Hadi bakalım İzmir'e, Ankara'ya, büyük şehirlere. Kardeşim Türkiye'nin altyapısı yok. Türkiye'nin parası da yok. Ve Avrupa Birliği de utanmadan diyor ki Türkiye çok güzel işler yapıyor diyor. Tabi 10 milyon sığınmacı Almanya'ya gelseydi ya da diğer ülkelere gelseydi hepiniz komaya girerdiniz. Türkiye çok güzel işler yapıyor. Allah Allah, sizin bu sözlerinizden dolayı biz mutluluktan uçuyoruz. 17 milyon işsiz var kardeşim Türkiye'de. 17 milyon. Adamlar üniversiteyi bitiriyor işsiz. İşten çıkıyor işsiz. Bir evde, her evde neredeyse bir tane işsiz var. Avrupa Birliği de diyor ki o diyor çok güzel iş yapıyoruz. Tabi vatandaşı aç, sefil. Güzel iş tabi. Ama bu ülkeleri kim karıştırıyor? Suriye'yi kim karıştırdı? Irak'ı kim karıştırdı?
İran'ı kim karıştırdı? Pakistan, Afganistan kim karıştırdı? Bu göçmenlerin yoğun olarak gelmiş olduğu ülkelerden bahsediyorum. Türkiye sanki babalarının dükkanı. Böyle şey mi olur ya? Yeter artık kardeşim. Yeter. Türkiye'nin yapacağı şey belli arkadaşlar. Açacak kapıları. Ne kadar göçmen varsa hepsine diyecek ki hadi size iyi günler. Gidin kardeşim. Zaten göçmenlerin amacı Türkiye'de kalmak değil. Göçmenlerin bir tek amacı var arkadaşlar. Söylüyorum. Almanya başta olmak üzere Avrupa'ya gitmek. Türkiye'yi kullanıyorlar bu göçmenler. Evet. Tamam, savaştan kaçtılar, baş göz üzerine. Çoluk çocuk perişan, baş göz üzerine. Yaşlılar perişan. Ama kardeşim, halkın artık buna dayanacak hali kalmadı. Bu göçmen politikası yanlış. Baştan sona yanlış. Yanlış, kusura bakmayın, birileri alınıyor biliyorum. Yayınlarımızı izliyorlar. Biraz gönül koyuyorlar bana ama hiç kimse kusura bakmasın. Böyle şey mi olur ya? Değerli izleyicilerimiz, bu olaylar gerçekten sokaktaki vatandaşı da üzüyor. Avrupa Birliği ikiyüzlü siyasetini oynamaya devam ediyor. 60 yılı aşkın bir süredir Avrupa Birliği'nin kapısında bekletilen bir Türkiye var. Bugün yarın yok vize serbesti, yok o bilmem ne, hepsi yalan, hepsi dolan. Böyle saçma şey mi olur ya? Türkiye'nin de gereğini yapması gerekiyor. Elindeki en büyük koz bu göçmenler. Açacak kapıları, bırakacak. Bırak gitsinler kardeşim. Bunların amacı Türkiye'de kalmak değil. Bunlar zaten Avrupa'ya gelmek istiyorlar. Türkiye eski Türkiye değil. Tamam, ekonomik olarak gerçekten güzel şeyler de yapılıyor. Bugün euro 11 lira. Dolar 9,5-10 liraya gidiyor. Vatandaşın almış olduğu maaş cebinde eriyor. Vatandaş hiçbir şeye bakmaz kardeşim. Cebine bakar, cebine. Cebinde para yoksa bu vatandaş için hiçbir şeyin hiçbir anlamı yoktur arkadaş. Cebinde para var mı yok mu? Hani bir laf var ya, tencere kaynıyor mu? Etin kilosu 80-90 lira olmuş. Asgari ücret 2825 lira Türkiye'de bekarlar için. 3100 lira da evliler için. Nasıl geçinecek? Nasıl ay sonunu getirecek? Bakın, ben siyaset yapmıyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Benim siyasette falan işim yok. Ben halkın bana aktardıklarını buradan sizinle paylaşıyorum. Hepsi bu. Ben gazetecilik yapıyorum. Onu eleştirme, bunu konuşma. Ne yapacağız burada? Alkış mı yapacağız? Her şey çok güzel kardeşim. 10 numara mı diyeceğiz? Ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Avrupa Birliği bizi aldatıyor arkadaşlar. Bizimle çocuk gibi oynuyor. Ben bunu anlatıyorum. Türkiye'nin yapacağı belli arkadaşlar. Türkiye açacak kapılarını, hadi bakalım diyecek. Bakın saygıdeğer izleyicilerimiz. 10 tane devlet büyükelçileri Türkiye'de bir açıklama yaptılar. Türkiye'de tutuklu bulunan Osman Kavala diye birinin serbest kalmasını istiyoruz dediler. Kim bu Osman Kavala? Bu Osman Kavala 15 Temmuz hain darbe girişiminde perde arkasında bulunduğu iddia edilen kişilerden bir tanesi. Saroz'da, yani uluslararası para babası, parayı basıyor, ülkelerin politikalarını belirliyor falan. Bunun yardımcılarından, sağ kollarından biri olduğu iddia ediliyor. İddia bu yönde. Basına yansıyanlar bu yönde. Şimdi 10 tane ülke diyor ki bu diyor, bunu bırakın diyor. Şimdi bakın, 15 Temmuz hain darbe girişimin sırasında bunu gerçekleştirenler, bu hain FETÖ'cüler, onlar bunlar, çoğu nereye kaçtılar? Bu 10 ülkeye kaçtılar. Çoğu 10 ülkeye kaçtı. Almanya, Avrupa'da başta olmak üzere. Bu FETÖ'cülere ev sahipliği yaptı. Değil mi? Bunlardan bir tanesi mesela Balyoz Ergenekon davalarının savcısı olan Zekeriya Öz. Nerede? Almanya'da. Adam
Almanya istihbaratına çalışmış biri. Bu yönde iddialar var. Şimdi Almanya FETÖ'cülerin hepsine ev sahipliği yapıyor, kucaklıyor bunları. Şimdi de diyor ki bize şeylerden, hukuktan bahsediyor. Bu teröristleri bize vermiyor, Türkiye'ye vermiyor. Kendisi diyor ki Osman Kavala'yı bırakın diyor. Ya kardeşim sen önce hangi yüzle, hangi sıfatla çıkıyorsun diyorsun ki bunları bize ver diyorsun. Yine aynı şekilde bakın Avrupa Birliği kapısında bizi bekletiyorlar diyoruz ya 60 yıldır. Ya Avrupa Birliği'nde bir şey medet ummak, onları hani Türkiye'ye bir fayda sağlayacakmış gibi sanmak, hayal görmekten başka bir şey değil arkadaşlar. Avrupa Birliği Türkiye'ye şu anda mecbur. Tek bir konuda mecbur. O da göçmenler konusunda mecbur. Türkiye kapıları açtığında biliyorlar ki en az 40-50 milyon insan dünyanın değişik noktalarından ve Türkiye'de Avrupa'ya gitmek isteyenler akın akın Avrupa'ya gidecekler. Evet bundan dolayı mecbur. Yani diyorlar ki ne Türkiye'yi kovalım ne de Türkiye'yi içeriye alalım diyor. Kapıda beklesin. Oyalayalım. O çok güzel işler yapıyorsunuz. O göçmenlere ev sahipliği yapıyorsunuz. O bugüne kadar 50 milyar dolar para harcadınız bu göçmenlere. Sizi tebrik ediyoruz. Alkış. Bu alkış karın doyurmuyor arkadaşlar. Karın doyurmuyor bu alkış. Bu alkış oyalamaktan başka hiçbir anlamı olmayan bir faaliyet. Bu nedir ya? Bu nedir? 10 milyona yakın göçmen var Türkiye'de. Resmi, gayri resmi neye sayarsanız sayın. Yol geçen anı mı kardeşim? Avrupa'nın göçmen oteli mi Türkiye? Arkadaşlar şunu unutmayın, hiçbir zaman Avrupa Birliği hiçbir zaman Türkiye'yi almayacak. Sözün özü şu arkadaşlar. Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin girmesi diye bir şey hayalden başka bir şey değil. Hiç yani rüyalar görmenin, hayalle yaşamanın hiç kimseye hiçbir faydası yok. Türkiye'nin göçmen politikasını Avrupa Birliği ne istiyorsa onun tam tersini yaparak değiştirmesi gerekiyor. Bu işin sonucu yoksa Türkiye nüfusunun 20-30 yıl sonra yarısından fazlası göçmenlerden, mültecilerden oluşacak. Dünyanın göçmen oteli mi kardeşim Türkiye? Bu nedir ya?